Tayri yiwet, mačči d seddus, mačči d xiḍla, kemm i ḥemmleɣ. Udem-im d adfel, yettali yettrus, allen-im cebḥen, kecment allaɣ. Lḥiɣ yid-m afus deg ufus, deg udrar akkin, kkin deg umadaɣ. Targit cebḥen, ul yedduqqus, tasa-w tcuf, udem ad awraɣ. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, tugdut d aggus, swayes telha tudert-nneɣ. Qqimeɣ yid-m, ul-iw yefsus, tayet ar tayet, awal d iseɣ. Deg yiḍ deg uzal, ul-iw messus, ma ulac-ikem, a tucbiḥt ferneɣ. Deg yiḍ deg uzal, ul-iw messus, ma ulac-ikem, a tucbiḥt ferneɣ. Tucbiḥt ferneɣ. Sfugleɣ At Xlili, At Weɛban deg umaḍal. Ass-nni, ass-agi, azekka nemḥemmal. Sfugleɣ tadukli, tin yelhan deg umellal, acebḥan deg uḥulfan, iɛeddan agrakal. Sfugleɣ tameɣra, acmumeḥ n imdukal, yal iman am aman, tucbiḥt-iw ad d-tuɣal. Sfugleɣ yal targit, deg uḥulfan yal imal, yal abrid yettawin, ar wul-is yessawal. Tenna-yi-d nniɣ-as, ḥemmleɣ-kem iḍ azal, jjmeɣ-kem, bɣiɣ-kem, leḥmala-w tessenfal. Siriya n Meɣniya, ḥemmleɣ-kem ul d uzzal, rwaḥ-d, iyya-d iyya, ccbaḥa-m tessehbal. Rwaḥ-d, iyya-d iyya, ccbaḥa-m tessehbal, ccbaḥa-m tessehbal.